שיעור היינט וועט זיין לרפואת אויכעט יצחק אייזיק בן גיטל רייזל. אברהם שלמה בן. די מאמע וואס האט געהאט פריערט א תאונה אין צומת קדרים. געפינט זיך אין צפת משפחה יצחק אייזיק בן גיטל רייזל. און? מיין ברודער. אברהם שלמה בן אסתר פריידא חנה. אברהם שלמה בן. אסתר פריידא חנה. אסתר פריידא חנה. ווי איז דער אין יבניאל? אשר בן. אשר טולעדאנא. אשר בן דזשודי. עס איז זיין אויכעט אין אדר בין חיים למוות היינט ביינאכט איז דער יארצייט פון מיין זיידן ר' נחום יצחק. ר' נחום יצחק שמעון בן ר' זאב. מיר האבן שוין געזען אביסל פון די תוספות וואס ר' נתן לייגט צו. ר' נתן זאגט אז די זאכן האט ער געהערט פונעם רעבן בלשונו הקדוש, בביאור יותר קצת, דעריבער רשמתי לעצמי כמו ששמעתי על כן לא מנעתי להעתיקו. למעשה שטייט אז ס'איז געווען ראש חודש אלול, דער גאנצער בלעטעלע האט ר' נתן געהערט פונעם רעבן ראש חודש אלול. מ'האט שוין געזען עטליכע מאל אז די תורה למעשה האט דער רבי געזאגט שבת נחמו, אבער דער רבי האט שוין אנגעהויבן צו רעדן פון די תורה ערב ראש חודש אב. נאך מערער שטייט אפילו דער ר' נתן, דער רבי זאגט פאר ר' נתן ביקשו, שטייט אין חיי מוהר"ן אז שבת, דער רבי האט געזאגט שבת האט ער געהערט ווי מען פרעגט הקשו במקום שהקשו, דאס הייסט פאר ראש חודש אב, ס'איז אזוי ווי עס איז ממש די טעג. די תורה האט זיך געצויגן. ס'איז אריינגעגאנגען אסאך עניינים וואס איז דורכגעגאנגען אויף דעם רעבן דעמאלטס איז אריין אין דעם מאמר כ"א. און מיר זעהן לשונות, מ'האט שוין גערעדט אביסל פון דעם, מיר זעהן נאכאמאל אינעווייניג אותיות מחכימות. דער רבי זאגט, חיים נצחיים הם רק לה' יתברך, כי הוא חי לנצח. דאס איז דאך לכאורה זייער א, דאס איז א פשוט'ע ווארט, נישט אזא פשוט'ע ווארט, אבער דאס איז לכאורה די יסודות'דיגע אמונה אין כלל ישראל, אז דער אייבישטער איז א למעלה מן המקום, למעלה מן הזמן, ער איז דער קדמון של כל הקדמונים, הוא ראשון והוא אחרון, ס'איז א ענין פון חיים נצחי. מילא די ווארט אז חיים נצחיים הם רק לה' יתברך כי הוא חי לנצח, דאס איז גאנץ מוסבר'דיג, גאנץ הסבר'דיג, דאס איז די אמונת, אמונה פון כלל ישראל אין דעם מהות פון דעם בורא כל עולמים. אבער דער רבי גייט צולייגן דא מורא'דיגע לשונות, וואס מ'האט שוין גערעדט אז ס'איז נישט אזוי פשוט, דער הייליגער רבי האט רחמנות געהאט אויף אונז, און האט אונז איבערגעלאזט לשונות אויף די וועלט וואס דער וואס ס'וויל זיך ראטעווען, דער וואס ס'וויל האבן א חיים טובים, זאל פרובירן דערהערן וואס ס'שטייט דא, און מ'קען עס נישט איבערגעבן פונקטליך, דאס איז אזעלכע סארט זאכן וואס איז טעמו וראו כי טוב השם, מ'דארף פשוט אריינגיין אין דעם, מ'דארף דאס פרובירן, און וואס מער א מענטש וועט זוכה זיין צו עס אויסארבעטן אויף זיך אליין, וועט ער שפירן די זאך, ווייל דאס איז אזעלכע עניינים. וואס למעשה זאגט דער רבי קלאר עטליכע מאל אין די תורה אז דאס איז השגות וואס מען קען עס נישט משיג זיין בעולם הזה, ס'איז טמירים וסתומים מכל צד בכל המשך הזמן של עולם הזה ולא יתגלה אלא לעתיד. ס'איז הויכע השגות, דער רבי רופט עס אן מקיפים דמקיפים, און פונדעסטוועגן אז דער רבי איז פונדעסטוועגן אונז מגלה אזעלכע עניינים וואס איז נוגע לעתיד לבוא, דאס איז כדי צו אונז געבן צו דער צו פארזוכן א שטיקל טעימה ביז די קרעטשמע. לעתיד לבוא וועט מען זוכה זיין צו דעם ווי ס'דארף צו זיין. איצטער קען מען האבן א שטיקל א שטיקל שמעק, א שטיקל טעימה, עפעס עפעס זאל אריינגיין אין מח און אין הארץ, און פון דערווייטנס, ווי דער רבי זאגט שפעטער, אז דאס איז א ענין וואס עס קען מחמם זיין, ס'קען אנווארעמען א מענטש, ס'איז אזוי ווי א חופה וואס ס'נעמט אים ארום, ס'גייט טאקע נישט אריין ביי אים אינעווייניג, אבער ס'טוט אים אנווארעמען. ער וועט נבעל ווערן דורך דעם צו דעם אייבערשטן, ס'וועט אים גרינגער מאכן. גייט דער רבי מגלה זיין, נישט נאר דער אייבערשטער איז חי חיים נצחיים, נאר מי שנכלל בשורשו דהיינו בו יתברך, דער וואס ס'ווערט נכלל צוריק אין דעם שורש זיינעם, דהיינו בו יתברך, הוא גם כן חי לנצח. זייער רייכע לשונות. ממש אז דער הייליגער רבי קומט און ער ברענגט אראפ און ער זאגט די מענטשן זאלסט וויסן זיין, דו קענסט נתהפך ווערן צוריק צו נכלל ווערן אין דעם מקור דיינעם, וואס דאס איז פשט אז דו ווערסט א חלק אלוקה ממעל. באוואוסט אז די מתנגדים האבן געהאט גרויסע מחלוקת אקעגן דעם ליובאוויטשער רבי'ן, וואס האט אמאל געזונגען צמאה לך נפשי כמה לך בשרי לראות כן בקודש חזיתך לראות עוזי וכבודי, שטייט דאך עוזך וכבודך. מען זאל פשוט נישט אנגיין צו פארשטיין וואס דאס מיינט, אז ס'איז דא אזא מושג וואס א מענטש איז מצליח צו זיך אויסארבעטן, צו זיך אויסהארעווען, צו זיך מקדש זיין, צו זיך מזכך זיין. דאס איז וועגן דעם האט מען זיך גע. דאס איז איינע פון די גרויסע התנגדות איז געווען אקעגן ליובאוויטשער רבי'ן, ס'איז ממש אפיקורסות עבודה זרה ממש וואס ער רעדט, עוזי וכבודי, עוזך וכבודך, דער הייליגער רבי קומט זאגן יא, דאס וויסן זיין, דאס וואס שטייט אורייתא ישראל וקודשא בריך הוא כולא חד ס'איז נישט סתם קיין ווערטלעך, אדרבה, דאס איז דער תכלית פון די גאנצע בריאה, אז א מענטש זאל זוכה זיין, ווי דער רבי גיט אונז א וועג אין די תורה, מ'קען נישט צוקומען צו דעם דעת הקדוש אזוי גיך, דער רבי זאגט דאס איז דער נחמו נחמו עמי, ווי אזוי קומט מען צו צו אזא נחמו נחמו עמי? דורך יאמר מיט אלוקיכם. אלוקיכם זאגט דער רבי דאס איז דער סוד פון דינים, גבורות, יין, שבעים קולות, יין לארמא קלא, וואס דאס איז תלוי אז א מענטש שרייט אסאך צו דעם אייבערשטן, שחרית, מנחה, מעריב, ברכות, חצות, התבודדות, לימוד התורה, דער רבי זאגט, שרייען בין בתפילה בין בתורה, דורך דעם איז ער מעורר די מוחין מתעלומותם, דורך דעם איז ער גורם אז ס'זאל ווערן א מצב אז די מקיפים דמקיפים זאלן ווערן א בחינה פון מקיפים, ער איז ער דערנענטערט די ווייטע שכלים, די ווייטע ידיעות, די ווייטע השגות, דער רבי שטייט נחמו נחמו זאגט דער טשערינער רב, צוויי מאל נחמו, דער רבי זאגט דער מרמז אויף דעם, נחמו נחמו היינו מקיף ומקיף למקיף, ווייל די ידיעה דאס איז דער עיקר נחמה, די עיקר נחמה און זיך טרייסטן פון צרות איז נאר אז מען קומט צו צו דעם דעת הקדוש אז בעצם אלץ איז די זעלבע זאך, ביסט געשטארבן, דו לעבסט, ס'איז אלץ די זעלבע זאך, וואסערע ווערטער זאגסטו? שטארבן און לעבן איז די זעלבע זאך? ווי קען זיין אזא זאך? וואס איז פשט? דאס איז דאך חיים ומוות. הייליגער רבי ריכטיג, אויף די וועלט אז דיין מח איז פארשטעלט, דיין מח איז פארשטאפט, דיין הארץ איז פארשטאפט, ביסטו גערעכט 100% אז דו קענסט נישט ארויסהאבן די נפקא מינה אז ס'איז דא א, קענסט נישט פארשטיין אזא זאך אז ס'איז דא אזא מושג וואס ס'רופט זיך אן בין חיים למוות אין שום חילוק כי אם אמה אחת. קענסט נישט ארויסהאבן די זאך ווייל דו ביסט אין א עולם הזה'דיגער לעבן. ס'איז פארשטעלט פאר דיר, ס'איז באהאלטן פאר דיר די אלע השגות וואס ס'רופט זיך אן מבוכות, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, ידיעה ובחירה, דאס וואס דער אייבערשטער האט אויסגעקליבן כלל ישראל צווישן אלע אומות העולם, דאס איז אזעלכע סארט מבוכות וואס דער שלימות פון דעם וועט נתגלה ווערן טאקע נאר לעתיד לבוא. טאמער איינער ארבעט זיך אויס, שרייט זיך אויס צו דעם אייבערשטן, איז נישט מוותר, נישט נאר וואס ער שרייט צו דעם אייבערשטן, נאר ער האלט אין איין הארעווען וואס מער ער קען, לפי מדרגתו, צו זיך מקדש זיין די אויגן, נישט קוקן אוואו מען טאר נישט, די אויערן, צו נישט הערן וואס מען טאר נישט, צו האבן אמונת חכמים. זיין נישט קיין עולה רכיל מגלה סוד, די נאזלעכער, נישט זיין קיין בעל גאווה, נישט זיין קיין בעל כעס, האבן יראת שמים, נישט נכשל ווערן אין ניאוף, די מויל, נישט רעדן קיין שקר, לשון הרע, רכילות. דאס איז א ארבעט, שבעת הנרות, וואס מער א מענטש שרייט, דאס איז יין, דאס איז אלוקיכם, און וואס מער ער ארבעט אויס די קדושת שבעת הנרות, דאס איז אמירה, דאס איז שמן וחשאי, ויאמר אלוקיכם ברענגט צו צו נחמו נחמו. באקומט מען די ידיעות, אבער א מענטש קען זוכה זיין. אז ער זאל אויכעט נכלל ווערן צוריק אין דעם אייבערשטן, עד כדי כך, והוא כי מאחר שהוא נכלל באחד והוא אחד עם השם יתברך, הוא חי חיים נצחיים כמו השם יתברך. איינער זאל נעמען די לשונות אן פארשטיין וואס שטייט ארום און ארום די תורה, צו זען עס איז ממש אפיקורסות. אין הכי נמי, מ'קען מ'דארף מ'דארף אכטונג געבן, נישט קיין טעות. דאס איז טאקע זייער טיפע ווערטער, זייער טיפע עניינים, אבער דער רבי האט אונז איבערגעלאזט, דער רבי זאגט אונז, מען געפינט זיך איצטער אין ימי החורבן, אין ימי החיסרון, אין ימי הגלות, בין המצרים, און דער הייליגער רבי נאר זאגט אונז זאלסט וויסן זיין, די גאנצע בין המצרים איז ארויסברענגען א שבת נחמו, די גאנצע זאך וואס מען דארף שרייען און מען דארף זיך מקדש זיין, דאס איז כדי מען זאל קענען צוקומען צו די ידיעה, וואס די ידיעה פארענטפערט אלע שאלות, די ידיעה מאכט אזוי קלאר, די ידיעה איז גורם אז מען ווערט א נצחיות'דיגער, און די רגע וואס א מענטש איז א נצחי, אלעס איז אנדערש, די גאנצע וועלט איז א אנדערש וועלט, אלע פראבלעמען, אלע צרות, אלע יסורים, אלע עגמת נפש, איז ווייל איך האב נישט קיין צייט, איך בין אין א זמן, איך בין מוגבל, אבער טאמער האב איך צייט, ליידן יסורים א סעקונדע, בסדר, מען קען, אבער טאמער די סעקונדע איז זיבעציג יאר, וואו, ווי קען מען ליידן אזויפיל יסורים? אבער טאמער א מענטש איז א נצחיות'דיגער, איז וואס ער ליידט אין סעקונדעס איז גארנישט ביחס וואס ער האט, איז א חיים נצחי. דעריבער דארף א מענטש דארף פארשטיין אז אונטער די ידיעה איז באהאלטן א מורא'דיגע נחמה. דער רבי לייגט צו, וכן, אין שלימות רק לה' יתברך, ס'איז למעשה די ווערטער שטייט שוין אין די כתב יד פונעם רבי'ן. רבי זאגט דא כל הצרות והיסורים והגלות אינו אלא לפי ערך חסרון הדעת, וכשנשלם הדעת אזי נשלם כל החסרונות, בבחינת ווי די גמרא זאגט אין נדרים, ס'וועט זיין בעזר השם דא דף היומי, צוויי טעג, אם דעת קנית מה חסרת אם דעת חסרת מה קנית, וכתיב לכן גלו העמים מבלי דעת, ועיקר החיים הנצחיים יהיה לעתיד מחמת הדעת, שירבה הדעת, שידעו הכל את השם. ועל ידי הדעת יוכללו באחדותו ואז יחיו חיים נצחיים כמוהו כי על ידי הידיעה נכללים בו כמאמר החכם אילו ידעתיו הייתיו ועיקר הידיעה וועט זיין לעתיד מלאה הארץ דעה ומחמת הדעת לא יחסר כל טוב ויהיה כולו טוב ווי חזל זאגן לעתיד לבוא וועט מען זאגן הטוב והמיטיב. דער רבי זאגט שפעטער אפילו די גוים, דאס איז נאך א נקודה וואס דער רבי נתן איז דאס מסביר שפעטער באריכות לויט וואס ער האט געהערט פון דעם הייליגן רבי'ן, דאס זאגט דער רבי דא, דאס איז רבי נתן לייגט צו נאך זאכן, ווי ער זאגט שמעתי מפיו הקדוש בעצמו בביאור יותר קצת, ממילא רשמתי לעצמי ולא מנעתי מלהעתיקו, האט מיר אריינגעכאפט רבי נתן'ס חידושים. צו דער הייליגער רבי נתן, וכן אין שלימות רק לה' יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים, אפילו די וואס זיי ווערט די וואס זי ווערט זיי אנגעפילט עפעס איז דאס נאך אלץ א חיסרון, ומי שהוא נכלל בו יש לו שלימות, עיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, ווי אזוי מאכט מען עס? הוא על ידי הדעת אותו יתברך, כמו שאמר החכם אילו ידעתיו הייתיו, כי עיקר האדם הוא השכל, דער הייליגער בעל שם טוב האט געזאגט, דער רבי ברענגט עס דא דעם לשון, ועל כן במקום שחושב השכל שם כל האדם. דאס איז איינע פון די גרעסטע השגות וואס ס'ליגט באהאלטן, וואס מ'זאל אזוי, דארף איך אזוי פיל הארעווען, הלוואי זאלן מיר קענען צוקומען אז יעדן טאג זאלן מיר האבן לכל הפחות אפאר סעקונדעס, לכל הפחות אפאר סעקונדעס פון די ידיעה. וואס מער א מענטש וועט האבן נאך אפאר סעקונדעס פון אזעלכע ידיעות, דאס איז דאס איז דאס די אמת'ע דראגס. א מענטש וועט ווערן עדיקשאן צו דעם, ער וועט ווערן ממש פארקויפט פאר דעם, און ער וועט וועלן נאכאנאנד שפירן. אויף דעם דארף מען הארעווען. איז די די גוי'אישע וועלט קלערט אז מ'קען הארעווען אויף דעם. ביסט מחליט. כ'זאג נישט אז נישט, מ'קען אויכעט, אבער ס'איז נישט לטווח הארוך. הייליגער רבי זאגט, דו ווילסט צוקומען אז די זאך זאל ווערן איינס מיט דיר, דאס איז יאמר אלוקיכם, דאס איז יין ושמן, דאס איז צעקות מיט קדושת שבעת הנרות. צוקומען צו דעם אז א מענטש זאל כאפן פלוצלינג אוואו מיין מח איז, דאס בין איך, דאס בין איך, ממילא יעדע רגע קען א מענטש נעמען דעם מח זיינעם, פארמאכן זיינע אויגן, און פרובירן ארויסגיין פון זיינע מחשבות. הער אויף צו טראכטן. וואס פשט ארויסגיין פון מחשבות? קען ארויסגיין פון די מחשבות? איך בין נישט איינס מיט די מחשבה מיינע? ניין, דו ביסט אסאך העכער פון דיין מחשבה, ווייל דו איז נאר א קליינטשיקער דו איז מלובש אין דיין מחשבה. ווייסט וואס דו ביסט? דו ביסט א נצחיות'דיגער. דיין נפש, דיין רוח, דיין נשמה, דיין חיות, דיין יחידה, דו ביסט העכער פון אלעס. רחמנא ליצלן, א מענטש זאל נאך זיין אפילו אין די גרעסטער גלות, אין די גרעסטע יסורים, אין די גרעסטע עגמת נפש, אין פראבלעמען פון געלט, אין פראבלעמען פון געזונט, אין פראבלעמען פון שלום בית, אין פראבלעמען פון קינדער, מיטן יצר הרע, ער האט דאך אלע צרות, אלע יסורים ארום זיך. דו קענסט אין די, בתוך כל הצער והיסורים והסבל והעגמת נפש, בגשמיות וברוחניות, קענסטו נעמען און זאגן, ס'איז נישט איך, ס'איז א חלק פון מיר, איך בין אסאך גרעסער פון דעם, איך בין אסאך העכער פון דעם, איך בין א נצחיות'דיגער. וויאזוי גייען מיר צו די העכערע פלאץ אן נוצן די קאפ? ווייל דו קענסט נוצן דיינע מחשבות אזוי ווי דו קוקסט אויף דיינע מחשבות. איך גיב דיר א דוגמא, עס איז נישט גרינג צו צוקומען צו דעם, אבער פרוביר למשל, מאך ביי דיר א טעסט, מאך ביי דיר, ווי זאגט מען, א א אימון, א אימון הייסט א טרעינינג, פרוביר צו שטעל זיך אוועק א מינוט פארמאך דיינע אויגן און זאג, ס'איז אינטערעסאנט וואסערע מחשבה גייט ארויסגיין פון מיין פון מיין, קוק אן דיין מחשבה אזוי ווי ס'איז עפעס אזא מערה, און דו שטייסט לעבן די מערה, און דו טראכסט, וואס פאר א סארט מחשבה גייט ארויסגיין פון מיין מערה יעצט? פרוביר. פלוצלינג וועסטו כאפן, אופ. ס'איז דא מחשבות און ס'איז דא איך. איך קען שולט זיין אויף זיי. בדרך כלל דאס נעמען טראכטן צופיל וועסטו פלוצלינג ס'קומט נישט ארויס קיין שום מחשבה. ווייל דו טראכסט אויף זיי. דו ביסט דו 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 ווערסט א באלעבאסט אויף דיינע מחשבות. דו ווערסט א באלעבאסט אויף דיינע רצונות. אבער וואס די מחשבה מיט די רצונות זענען האלטן אין איין קומען, אה האלא האלא, זיי זאגן איין שלאפ אויף צוריק, א שקיק קאפ, איך בין באלעבאסט. דאס איז א זאך וואס מ'דארף אסאך טרעינינג אויף דעם, אסאך שולט זיין אויף דעם. דער הייליגער רבי זאגט ס'איז תלוי אסאך אין שרייען צו דעם אייבערשטן און אין קדושת שבעת הנרות, דעמאלטס גייט אריין אזעלכע מקיפים אין מח, און אפילו די מקיפים די מקיפים די מקיפים וואס זיי גייען נאך נישט אריין אין מח, זיי הייבן אן צו ארומנעמען דעם מח, און זיי ווארעמען דיר אן, און דו הייבסט אן צו כאפן כל מיני סארט נייע געדאנקען וואס פריערט האסטו עס נישט געהאט. ס'גייט ארויף אין דיר נייע קלארקייטן מיט פארשטאנדקייטן, און דאס גיט דיר אזא רואיגקייט אין דיין לעבן, דו קענסט דו קענסט זיך פשוט שטעלן אקעגן דיר און זאגן, האלא האלא, מיין גוף האט פראבלעמען, מיין נפש הבהמית האט פראבלעמען, מיין רוח וואס ס'ליגט אין הארץ האט פראבלעמען, מיין חלק הנשמה וואס ליגט א שטיקל אין מח האט פראבלעמען, זייער גוט. אבער מיין נפש, מיין רוח, מיין נשמה, מיין חיה, מיין יחידה, אסאך העכער פון זיי אלע. איז אוודאי וויל איך בלייבן אויף די וועלט, אוודאי וויל איך פותר זיין אלע בעיות, ווייל דער אייבישטער וויל איך זאל דאס טון. אבער טאמער ס'וועט נישט גיין, וויל איך זיין דארט. איך ווער נישט נעלם, איך גיי אריבער פון א פלאץ צו א פלאץ. אין קבר איז געענדיגט די זאך? חלילה וחס, מיר זענען מאמינים בני מאמינים אז ס'איז דא חיים לאחר המוות. מיר זענען מאמינים בני מאמינים אז ס'איז דא תחיית המתים, דאס איז דער גאנצער סוד פון נחמו נחמו, דאס מיינט נחמה, וואס איז נחמה? ווייל דער מת איז נישט געשטארבן, ער איז געשטארבן פאר מיר, ער איז נישט מיט מיר, איך קען נישט רעדן מיט אים, ס'איז צער, ס'איז יסורים, ס'איז עגמת נפש, ס'איז גלות, אבער ער לעבט, ווייל ער איז דא, ער איז א חיים נצחיות'דיגער, ער איז א שלם, ס'פעלט אים גארנישט. ס'איז זייער א הייכער דעת, דאס זאג איך, הלוואי זאלן מיר זוכה זיין אז מיר זאלן וועלן צוקומען צו די ידיעות, און מיר פרובירן הארעווען אביסל אויף דעם ענין פון צעקה, אויף דעם ענין פון קדושת שבעת הנרות, כדי מיר זאלן קענען זוכה זיין ס'זאל נעמען אריינקריכן סעקונדעלעך סעקונדעלעך. פון די רואיגקייט, פון די שלוות הנפש. דער הייליגער רבי זאגט, מקום שחושב השכל שם כל האדם, ממילא כשיודע ומשיג בידיעת השם יתברך הוא שם ממש, וכל מה שיודע יותר הוא נכלל ביותר בהשורש דהיינו בו יתברך. וואס וועט ארויסקומען פון דעם אז דו וועסט משיג זיין דעם אייבערשטן, זאגט דער רבי, כל החסרונות שיש לאדם, הן פרנסה, או בנים, או בריאות הגוף, וכל שאר החסרונות, וועט דער רבי נישט מזלזל אין דעם, חס ושלום, דער רבי ווייסט אויכעט אז דער רבונו של עולם האט באשאפן די וועלט אז א מענטש זאל אריבערגיין דא די זעכציג, זיבעציג, אכציג, ניינציג יאר זיינע, געזונט, מיט א ווייב, מיט שלום בית, מיט קינדער, מיט פרנסה, אוודאי, אבער טאמער ס'איז דא א מצב וואס אינמיטן צוליב כל מיני סיבות איז דא פראבלעמען, פון פרנסה, פון קינדער, פון געזונט, אדער כל שאר החסרונות, זאגט דער רבי זאלסט וויסן זיין, הכל הוא בחסרון הדעת. דאס וואס דו שפירסט, דאס איז ווייל דיין מח האט עס אזוי אפגעלערנט. טאמער דיין מח וועט עס אפלערנען אנדערש, וועסטו נישט האבן דעם צער מיט די יסורים מיט די עגמת נפש. ס'איז דא אויף די וועלט איז דא היינט אסאך שיטות ביי די גוי'אישע וועלט ביי די אידישע וועלט, מען לערנט אויס, מען שטודירט אויף דעם, מיין איידעם שלומי שטערן ארבעט אסאך אויף, ס'איז אויף ענגליש רופט זיך שלשת העקרונות, אויף ענגליש ווי זאגט איר, ווייס איך נישט. Three principles. יא, עכט א גאנצע שיטה, וואס עכט למעשה איז ממש די ווערטער פון דעם רעבן דא, כל החסרונות הכל הוא בחסרון הדעת, דו ביסט נישט אין א מודעות, די דריי שלבים, תודעה, מודעות, דאס טייטשט עס אפ יעצט, די זאכן וואס מ'דארף טון, אבער למעשה איז אז אלץ איז תלוי אין דיין קאפ, אז דיין קאפ זעט א זאך און ס'שפירט אז ס'איז א חיסרון ווערט עס א חיסרון, דיין קאפ זעט א זאך און ס'זעט נישט קיין חיסרון, איז דאס נישט קיין חיסרון. אלץ איז תלוי אין מח. אבער ס'דא זאכן וואס איז דאך באמת א חיסרון, און דער רבונו של עולם האט עס געשיקט פאר א מענטשן ווייל ס'איז א עונש, דער גאנצער גלות איז א עונש, די גאנצע, א מענטש וועט זאגן כ'האב נישט קיין עונש, איז ער דאך מזלזל אין דעם אייבערשטן, ס'איז נישטא קיין גלות, ער איז מזלזל אין דעם אייבערשטן, דער אייבערשטער האט געמאכט א גלות, דער אייבערשטער האט געמאכט צער, דער אייבערשטער האט געמאכט יסורים, אוודאי דארף א מענטש מכיר זיין אין דעם און זיך אוועקשטעלן זאגן רבונו של עולם, דאס וואס איך שפיר אז איך האב צער, דו האסט באהאלטן דעם מח פון מיר, דו האסט באהאלטן דעם דעת פון מיר, דעריבער שפיר איך צער, דעריבער שפיר איך יסורים, דעריבער שפיר איך עגמת נפש. ס'איז תלוי אין די מח פון א מענטש. כ'האב נישט לאנג באקומען א לינק, כ'האב עס ארויסגעשיקט פאר אלעמען, איינער האט מיר געשיקט פון איינער א, איך קלער אז א גוי, כ'ווייס נישט אויב ס'איז א גוי צו א איד. א קינד וואס איז יארן צוריק ער איז געבארן געווארן אלס א קליינטשיקער א גמד'ל, א קראנקער, זיינע אלע איברים זענען צוקלאפט און צו, און די דאקטוירים זאגן פאר זיין מאמען ער וועט נישט לעבן קיין סך. און זיין מאמע האט געהאט אמונה אז ער וועט יא לעבן, זי האט אים פרובירט מגדל געווען מיט אלע כוחות, ער זיצט היינט אויף א כיסא גלגלים, אבער אזא קליינטשיקער, אזא גמד'ל פון א, ממש אזא קליינטשיקער איז ער, און אזא מאדנע פנים, מאדנע הענט. און ער מאכט דרשות אין די גאנצע וועלט. אה, סטיווען האוקינס. כ'ווייס נישט זיין נאמען. ער לאכט, ער הייבט אן די דרשה זאגט ער, די דאקטוירים וואס האבן געזאגט פאר מיין מאמען אז איך וועל נישט לעבן זיי זענען שוין געשטארבן פון לאנג און איך לעב. ער זאגט איך האב מחליט געווען, מיין גוף וועט מיר נישט גורם זיין צו פארלירן דעם לעבן, איך לעב, איך לעב פונקט ווי דיר זאגט ער, איך שפיר פונקט וואס דו שפירסט, איך זע פונקט וואס דו זעסט, אבער אזא מענטש קען דאך גלייך נעמען זיין צער, זיין יסורים, זיין עגמת נפש און זאגן, אה, איך האב נישט קיין לעבן, א געשטארבענע זאך, זיך מייאש זיין, האבן א עגמת נפש, האבן א גיהנום א גאנצע לעבן. זאגט ער, בשום אופן נישט, איך לעב! און ער שטייט און ער רעדט דרשות, און ער באמבעט אריין אין מענטשן, טאמער דו קלערסט אז דו האסט יסורים, ווייל דיין קאפ זאגט דיר אז דו האסט יסורים, גיי אוועק פון די מחשבות, דו לעבסט! כביכול דער הייליגער רבי זאגט. הכל הוא בחסרון הדעת, ארבעט אויסעט אז דיין מח, דיין דעת, זאל זיין, דער הייליגער רבי רעדט פון א העכערע דרגה פון די אלע אומות העולם, דער רבי רעדט, זיי זיך מחבר צו דעם מי שאמר והיה העולם, זיי זיך מחבר מיט דיין מח, מיט דיין דעת, ווייל מקום שאדם חושב שם הוא כולו, מיט דעם חי החיים, מיט דעם חיים נצחיים, מיט דעם שלם בתכלית השלימות. עסטו האבן אלצדינג. דער רבי זאגט, איי כ'וועל דיר פרעגן, ואף, לכאורה אויף די וועלט אז מען גיט א קוק זעט מען אז ס'איז דא אזעלכע שיש חסרים לגמרי מהדעת, דא אזעלכע אויף די וועלט האבן מיליארדער דאלארן, פעלט זיי גארנישט אויף די וועלט, הייבסט אן צו רעדן זיי פונעם אייבערשטן, זיי ווייסן נישט וואס דו ווילסט פון זיי, חסרים לגמרי מהדעת, ווי קען דאס זיין, זיי האבן דאך נישט קיין דעת און זיי האבן אלצדינג. קומט דער הייליגער רבי זאגט איך וועל דיר זאגן ווערטער וואס מסתבר דיין מח וועט עס נישט פארשטיין, אבער דעריבער זאל דיר גארנישט זאגן, איך וועל דיר זאגן וואס איך האלט, ס'איז געבויט אויף חז"ל'ן וואס באמת אז דו וועסט זוכה זיין און עס זיך צוברענגען צו דעם פלאץ וועסטו פארשטיין וואס איך רעד צו דיר, זאגט דער רבי זאלסט וויסן באמת כל מה שיש להם אינו כלום, עם כל זה יש להם כל טוב, דער רבי זאגט פריער. אף על פי שעכשיו אי אפשר להבין כל זה, כי אין להכחיש החוש. כן, אונזער חוש פארשטייט עס נישט. אונזער עולם הזה פארשטייט עס נישט. וואס נעמסטו א ארעמאן, א צוקלאפטע הושענא, און ער זאגסט אז דער ארעמאן, דער צוקלאפטער, ער האט א בעסערע חיים טובים ווי דער מיליארדער? קאמאן, איך פארשטיי שוין די אלע אידישע משוגעים. אין הכי נמי, קענסט אנקוקן אזוי, אבער טאמער מען גיט א קוק מיט א מיט א מיט א קוק פון דעת השם, פון שלימות השם, פון חיים נצחיים, קענסטו ארויסהאבן אז אלעס וואס א מענטש האט, טאמער האט ער נישט קיין דעת האט ער גארנישט, אויכעט סתם אז אין א מינוט לויפט אלץ אריבער. ביסט געווען א אינגעלע? שוין א אינגערמאן. ביסט געווען א אינגעלע, ביסט שוין א אינגערמאן, ביסט שוין א זיידע. כ'ווער שוין ווייס, נאך צוואנציג דרייסיג יאר איז שוין לעתיד בעזר השם דער אייבערשטער געבן אריכות ימים בין איך שוין אין קבר. ס'איז געענדיגט. יא, וויפיל וועל איך לעבן? זיבעציג יאר? אכציג יאר? בעזרת השם אינשאללה. הלוואי. אבער די אכציג וועט אויכעט אנקומען. דער אייבערשטער וועט געבן ניינציג יאר? איך בין מסכים. הונדערט יאר? איך בין אויך מסכים. דער אייבערשטער וועט מיר געבן אזוי אריכות ימים מיט אויך בריאות. אבער מ'וועט ליגן אין קבר אויך צום סוף. וואס האסטו פון אלצדינג? ווייל האסט געלעבט איצטער נאך א צענדליגע, נאך א צוואנציג דרייסיג פערציג יאר? און דעריבער פארוואס כדי צו גיין אין קבר און גארנישט איבערלאזן פון דעם? ס'איז אזוי ווי א מענטש אלץ א גרויס, א אינגעלע אלץ א גרויס, ער זיצט דארט פארן פענסטער ווען ער פארט פון א תחנה צו א תחנה מיטן אוטובוס, אדער ער זיצט דארט און ער האט זיך געשלאגן מיט זיין חבר, איז ארויף אויפן באס פון דעם פון סקול, יא פון פון בית ספר, פון חדר ביז אין שטוב, זיין חבר זאגט נע איך וויל זיצן לעבן פענסטער, און ער הרג'עט אים, ער זאגט נע איך וויל זיצן לעבן פענסטער, און ער זיצט לעבן פענסטער ער קוקט ארויס, אהההה איך האב אריינגעכאפט, קומט א עלטערע מענטש, זאגט ער משוגעים. ער פארט דריי פינעף מינוט סך הכל, וואס מאכסטו א עסק פון דעם? דער אינגל, דער קינד קען עס נישט פארשטיין, זיין מח איז מצומצם אז די דריי פינעף מינוט דאס איז ממש עולם ומלואו, א עלטערע מענטש זאגט זיי מוותר פינעף מינוט, אונזערע זיבעציג יאר איז פינעף מינוט, האט ער געהאט מיליאנען מיליארדער, האט ער געהאט אלע זיינע תאוות, טאמער ברענגט ער גארנישט מיט דארטן, וואס האט ער פון דעם? ס'איז דא מענטשן וואס ווארט זיך אפ. הא? ווארט ווארט זיך אפ מער פעטש ווי דו. אין הכי אין הכי נמי, דעריבער זאגט דער רבי דאס דאס איז א חלק פון דעם אינו כלום, טאמער איינער אויף די וועלט נעמט אריין ידיעת השם, ער פארשטייט אז ס'דא א בורא כל עולמים, ער האט ארויס אז ס'דא א גאט אויף די וועלט, און די גאנצע זאך איז ווי צו משיג זיין דעם אייבערשטן, אזא מענטש אפילו ווען ער האט נישט בגשמיות האט ער אלצדינג. וכן להיפך, השלם בדעת שיש לו חיסרון, באמת החיסרון אינו כלום ביחס צו דעם דעת, צו דעם חכמה, צו די קלוגשאפט, צו די פארשטאנדקייט, בפרט צו די קלארקייט וואס ער האט, כמו שאמרו רבותינו ז"ל, דאס איז פשט אין די גמרא אין נדרים, די גמרא גייט זאגן דף היומי, דעת קנית מה חסרת. אם דעת חסרת מה קנית, אלץ איז תלוי אין דעת, האסט איינגעקויפט דעת, האסט איינגעקויפט אלעס, האסט נישט איינגעקויפט קיין דעת, האסט גארנישט איינגעקויפט, קענסט האבן א ווייב מיט קינדער, מיט געלט, מיט געזונט, חוץ פון דעם וואס רבי נתן רעדט ארום אין שיחות הר"ן. אז מען וויל מודה זיין על האמת, טאמער א מענטש קוקט נאר אויף די וועלט איז ער מלא צער, מלא יסורים, מלא עגמת נפש, און מרבה נכסים, מרבה דאגה, דאס איז נאך א זאך, אין שיחות הר"ן, סימן ש"ח, אז מען וויל זיין א מודה על האמת, רבי נתן רעדט עס ארום עטליכע מאל אין ליקוטי הלכות אויכעט, קען מען זען ווי למעשה די אלע עניינים וואס איז לכאורה ממלא א מענטשן אויף די וועלט, ס'איז אים באמת נישט ממלא. דעריבער זעט מען ארויס אז ס'דא מענטשן וואס זיי האבן לכאורה כל טוב שבעולם, זענען אויפגערעגטע מענטשן, ווערן אין כעס, שלאגן זיך מיט די ווייב און מיט די קינדער, שלאגן זיך מיט די חברים און מיט די שותפים, טראכסט א רגע, פארוואס? דער ארעמאן זאגט, אזא טיפש, ווען איך וואלט געהאט מעשר וואס ער האט, וואלט איך דאך אזוי גוט געלעבט, איך וואלט זיך נישט געשלאגן מיט קיינעם, איך וואלט זיך גוט געהאלטן מיט אלעמען, ער האט דאך צען מאל מער, וואס איז אים נישט גוט אויף די וועלט? זאל ער לעבן, זאל ער לאכן. קוקט אויסעט אז ס'גיט אים טאקע גארנישט, ס'איז א דמיון, ס'איז א מורא'דיגער כח הדמיון וואס כאילו די געלט, כאילו די רכוש, כאילו אה, ער האט, דער רבי זאגט ניין, טאמער ס'פעלט אים דעם אמת'ן דעת האט ער נאך גארנישט, כי עיקר החיסרון והשלימות תלוי בדעת. דער רבי זאגט נאך מער, דעריבער אויכעט כעס מיט אכזריות איז די זעלבע בחינה. א מענטש וואס ער האט דעם דעת ווערט ער נישט אין כעס. א מענטש וואס ער האט דעת קען ער האבן ווייטאג. א חוש קען מען נישט מכחיש זיין, ס'קען אים וויי טון זאכן. וואס מער האט א גרעסערער דעת איז דער כאב גייט עכט אוועק, עד כדי כך אז לעתיד לבוא העט מען זאגן הטוב והמיטיב אפילו אויף כאב. ס'איז לעתיד לבוא. היינט זאגט מען דיין האמת. מ'זאגט עס מתוך שמחה, מתוך טוב לבב, אבער ס'איז דיין האמת. ס'איז פארט א דין. זאגט דער רבי, כעס ואכזריות מחסרון הדעת. שלמה המלך זאגט, כעס בחיק כסילים ינוח. דער רבי זאגט, דעריבער זעט מען ארויס אז א חולה, ר' שלמה זיבן, שיקן א רפואה שלימה פאר כל חולי עמו ישראל, א חולה, בדרך כלל ווערט מער גיך אין כעס, יעדע זאך מאכט אים אפגעשוואכט די נערוון, ווייל א חולה איז אין א מצב פון פארקערט פון דעת, ווייל דעת איז מוחין דגדלות, דעת איז מקיפים פון עתיק, פון אריך, פון זעיר אנפין וואס איז אתגליא, דאס איז אור הפנים, דאס איז ש"ע נהורין של אור הפנים, דאס איז אזא פרייליכע פנים, דאס איז ס'באמבעט ארויס 370 אורות, קפ"ה קפ"ה, דאס איז היקף היקף, מקיפים מקיפים, און דאס איז דער סוד פון אקיה אשר אקיה, הוויה הוויה, קל קל, דער דעת מיינט ברענגט צו א מענטשן אז ער איז כולו שמחה, ער איז כולו רואיגקייט, כולו שלוות הנפש, אבער דער חולה, מחמת שהוא עוז בדינים, כי דינים שורים עליו, ודינים הם מוחין דקטנות, ועל כן הוא בכעס. לעתיד לבוא, דער שלימות איז זיין טאקע נאר לעתיד לבוא אין די זאך, יתגלה הדעת, הכל ידעו את ה', כמו שכתוב ומלאה הארץ דעה את ה', על כן אז יתבטל הכעס, כמו שכתוב וגר זאב עם כבש, נמר עם גדי, פרה ודוב, ווי קען זיין, היינט הרג'נען זיך אוועק די חיות, דער דעת וועט זיין לעתיד לבוא וועט משפיע זיין אפילו אויף חיות, אנדערע האלטן אז ס'איז כפשוטו, אנדערע האלטן אז ס'איז א משל'דיגע וועג, אבער דער פסוק רעדט אזא סארט לשון, לא ירעו ולא ישחיתו, און דער פסוק זאגט פארוואס, ומלאה הארץ דעה את ה', כי עכשיו אי אפשר להם לגור יחד זאב עם כבש, מחמת מידת הכעס וואס ס'ווערט נתעורר אין זיי, אבל לעתיד, וואס ס'וועט זיין בשלימות דער סוד פון עתיקא, דעמאלטס וועלן אלע קומען יעדער איינער לפי מדרגתו, ווי דער רבי רעדט שפעטער, צו די מדריגות פון עתיק, פון אריך, און דאס איז די סוד פון תורת המשיח, אזוי ווי שטייט אין מדרש, תורתו של משיח, תורתו של משה אבן כלפי תורתו של משיח, ס'וועט נתגלה ווערן אזעלכע אזעלכע נייע נפלאות פון עמקי סודות תורת משה, אז אז מחמת שיתבטל הכעס על ידי הדעת שיתגלה אז. די נקודה איז נאך איין שטיקל, איז דאך שוין דער שקיעה, לעילוי נשמת נפתלי ר' מנחם יצחק, ס'דא סיפורי מעשיות, סיפורי מעשיות, דאכט זיך דא א ליקוטי הלכות אויף דעם, איך קלער אז אפשר איז עס די ליקוטי הלכות. הייליגער רבי אין די סיפורי מעשיות, ביי די מעשה פון די ז' בעטלערס, זאגט מען ארויס אט די נקודה זייער אויף א אינטערעסאנטע וועג. דער הייליגער רבי קומט זאגן אז דעם צווייטן טאג, דעם צווייטן טאג, דעם אנדערן טאג, דעם צווייטן טאג פון שבעת ימי המשתה. דער רבי רעדט דאך אין די תורה ז', די תורה כ"א אויף דעם ענין פון שבעת ימי המשתה, שבעת ימי אבילות, ס'האט פון די דריי וואכן, ס'איז רבי נתן רעדט ארום מיט הלכות, ס'איז שבעה, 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 נאכהער איז דא שבעה דנחמתא, ס'איז אלץ פון זיבן, און דעם צווייטן טאג, גלייך נאך די חתונה, דער ערשטער טאג איז געווען דער בלינדער, דער בעטלער דער בלינדער, דער צווייטער טאג האבן זיך די חתן וכלה ווידער דערמאנט אין דעם אנדערן בעטלער, וואס ער איז געווען א טויבער, וואס ער האט זיי מחיה געווען און האט זיי געגעבן ברויט, און זיי האבן געוויינט און געבענקט, וויי, ווי נעמט מען דעם בעטלער זאל אונז קומען געבן מחיה זיין איצטער, ווי נעמט מען דא אהער דעם טויבן בעטלער וואס ער האט אונז מחיה געווען, ער זאל אונז געבן איצטער אויכעט ברויט, ער זאל קומען צו די חתונה אונזערע. דערווייל, ווי זיי האבן אזוי געבענקט נאך אים, רבי יצחק בענדער פלעגט אלעמאל מדייק זיין, אלץ ליגט ביי דיר. זיי האבן דאך געמאכט א חתונה אין א בור, זיי האבן עס פארדעקט מיט מיסט, און זיי האבן איינגעלאדנט הונדערט מענטשן, קיינער איז נישט אריין און ארויס, פשט אז דער בעטלער איז דארטן געווען, נאר ער ווערט נישט נתגלה פאר ס'איז דא די רצונות מיט די כיסופים. דערווייל, ווי זיי האבן אזוי געבענקט נאך אים, דערווייל קומט ער אריין און זאגט, איך בין דא! און איז אויף זיי ארומגעפאלן, און האט זיי געקושט, און ער האט זיי, און ער האט, ער האט צו זיי געזאגט, ווען איך האב אייך געטראפן אין וואלד, ווען איר זענט געווען קליינע קינדער, האב איך, האב איך אייך געוואונטשן, איר זאלט זיין אזוי ווי מיר, איר האט נישט פארשטאנען וואס איך רעד צו אייך, איך האב אייך געגעבן ברויט, איך האב אייך געוואונטשן, אבער היינט שענק איך אייך במתנה, אז איר זאלט זיין אזוי ווי איך. וואס מיינט דאס? זיין א טויבער אזוי ווי אים? זאגט ער, אז איר זאלט לעבן אזוי א חיים טובים, כלומר א גוט לעבן אזוי ווי איך, ווארום פריער האב איך אייך געבענטשט דערמיט, היינט שענק איך אייך מיין חיים טובים במתנה גמורה דרשה געשאנק. און ער איז מוסיף און ער איז מסביר, איר מיינט אז איך בין טויב? איך הער נישט. און א מענטש וואס ער הערט נישט, חרש, רחמנא ליצלן, א טויבער מענטש האט נישט קיין חיים בכלל. זאגט ער, וואס עפעס? איך בין גארניט טויב, נאר די גאנצע וועלט טרעפט ביי מיר גארנישט אן אז איך זאל הערן זייער חסרון. ער זאגט, אלץ וואס טוט זיך אויף די וועלט איז חסרונות, די גאנצע וועלט איז כולו חסרון, ס'האט נישט קיין שום אמת'ע מילוי. ווארום גאר אלע קולות פון דער וועלט זענען אלע נאר פון חסרונות, ווארום עטליכער שרייט אויף זיין חסרון, יעדער איינער שרייט אויף דעם חסרון וואס ס'פעלט אים, דהיינו, אויף דעם וואס ס'גייט אים אפ. איי, לכאורה, ס'איז דאך דא אויכעט קולות אויף די וועלט פון שמחות, פון חתונות, וואס א מענטש פארדינט, פארדינט געלט, פארוואס זאגט ער אז אלע חסרון אלע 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 דיבורים וואס איז דא אויף די וועלט איז נאר פון חסרונות, און ממילא אים גייט נישט אן די חסרונות ווייל ער איז אסאך העכער פון דעם, ער לעבט א חיים טובים, ער לעבט א חיים נצחי. ס'איז נישט סתם, דא רעדט מען פון גרויסע אורות פון עולם האוזניים, ס'גייט עיניים, ס'גייט נאכער אוזניים, אין קבלה איז דא א גאנצער ספק צו די אוזניים זענען נאך העכער פון די עיניים, די די אוזניים ווערט נישט דערמאנט, יא אין שיר השירים ווערט נישט דערמאנט די אוזניים. אריך, דא טוט זיך הויכע עניינים, אנדערע האלטן אז די אוזניים איז העכער פון די עיניים. שמיעה, שמיעה, פשטות איז שמיעה בליבו און עיניים איז מח און שמיעה איז די הארץ. דא רעדט מען פון די מח מיט די הארץ, אבער דא רעדט מען גאר א הויכע מדריגה, וואס ער זאגט אז איך בין צוגעקומען צו אזא מדריגה וואס מיינע אויערן הערט נישט בכלל דעם חיסרון. פרעגט ער און ער אליין פארענטפערט דאס, אפילו אלע שמחות פון דער וועלט. אפילו די שמחות וואס איז שוין דא אויף די וועלט, זענען אלע נאר פון חסרונות, ס'איז נישט קיין אמת'ע שמחה, ס'איז נישט קיין שמחה פון וואו איך פריי זיך מיט די זאך אליין, איך האב געהאט עפעס א זאך וואס האט מיר געפעלט, ס'האט זיך אנגעפילט, קומט דאך ווייטער אויס אז מ'רעדט וועגן א חסרון וואס איז געווארן נשלם, דאס איז נישט קיין דעת, דעת פרייט זיך מיט דעם חסרון אליין, ווען א מענטש. ווערט שלימות הדעת, דאס איז די אור אור האוזניים, דאס מיינט בינה ליבא בה הלב מבין, ס'ווערט נתעורר אין א מענטשן א הבנת הלב, איז ער איז ער פרייליך מיט אלצדינג, ס'איז דא. דא א חיסרון, דאס איז אויכעט א שמחה, ער דארף נישט ווארטן ס'זאל נתמלא ווערן דער חיסרון כדי ס'זאל ווערן שמחה, א מענטש אלעמאל זאגט, אבער קוק, איך קען נאך נישט איצטער פרייליך זיין, בשעת איך וועל האבן די געלט, בשעת איך וועל האבן מיין ווייב, בשעת איך וועל האבן מיינע קינדער, בשעת איך וועל האבן די געזונט, בשעת איך וועל האבן לימוד התורה, עבודת התפילה, בשעת, דעמאלטס וועל איך קענען פרייליך זיין. דאס איז נישט קיין אמת'ע שמחה, דאס איז נישט קיין אמת'ע שלימות החיסרון. שלימות החיסרון, שלימות מיינט צו זאגן אז יעדע סעקונדע איצטער, אפילו ווען איך האב נאך גארנישט, קען איך נעמען מיין מח, מיין הארץ, און זאגן האלא, מח און הארץ טראכט נישט פון עבר, טראכט נישט פון עתיד, טראכט פון הווה, דער הווה איצטער איז די בעסטע אויף די וועלט, עס איז דא א בורא עולם, ער האט באשאפען די גאנצע בריאה, ער האט באשאפען די סעקונדע, ער גיבט מיר חיים, איך אטעם אריין, אפילו רחמנא ליצלן איך געפין זיך אין די ערגסטע מינוטן שבעולם, די ערגסטע סעקונדע שבעולם, אבער די סעקונדע קען איך זיך מחבר זיין צוריק צו מי שאמר והיה העולם, ס'איז א מורא'דיגע מדריגה. וואס מיר פריערט געזאגט, דער הייליגער רבי גיט אונז א וועג, שרייען קולות וברקים און זיך מקדש זיין שבעת הנרות, יאמר אלוקיכם וועט ווערן א נחמו נחמו עמי, מ'עט אריינגיין די מקיפים אין מח. אבער געווענט זיך און מייסד זיך אן אז אייערע שמחות איז פון שלמה המלך. ריכטיג. איך הער גארנישט, איך הער נישט די ווערטער. ריכטיג. אזוי הייבט זיך אן די מעשה פון די ז' בעטלערס. דער רבי האט געזאגט, איך וועל אייך דערציילן ווי אזוי מ'איז אמאל פרייליך געווען פון א טרויערקייט. פון א חיסרון, נישט אזוי ווי איר קלערט אז מען דארף האבן ממלא זיין חסרונות כדי צו פרייליך זיין, דעריבער זאגט ער זיי אלע חסרונות אפילו פון שמחות וואס מען פרייט זיך אויף די וועלט איז ווייל ס'איז געווען עפעס אפגעגאנגען און היינט האט ער דאס וואס איז אים אפגעגאנגען, און ביי מיר טרעפט די גאנצע וועלט גארניט אן אז איך זאל הערן זייער חיסרון, ווארום איך לעב אזוי א חיים טובים. היום חייתי חיים טובים, דאס איז דער היום, היום! אין לו לאדם אלא אותו היום ואותה השעה, איז חייתי חיים טובים, וואס ס'האט גאר קיין שום חיסרון ניט. און ער ברענגט אראפ א גאנצע מעשה, איך האב א הסכמה דערויף, אז איך לעב א חיים טובים פון די מדינה פון די עשירות, און זיין חיים טובים איז געווען, וואס איז געווען זיין חיים טובים? אז ער האט געגעסן ברויט און געטרונקען וואסער. וואו! דאס איז חיים טובים? ער האט געגעסן ברויט און געטרונקען וואסער איז חיים טובים? זאגט ער, כל זמן א מענטש קומט נישט צו צו דעם פלאץ אז ער קען נישט שפירן קיין חיים טובים פון ברויט און וואסער, איז ער אין א חיסרון. זיינע שמחות איז אויכעט חסרונות. און ער ברענגט אראפ א גאנצע מדינה פון עשירות, יעדער איינער האט זיך אויסגעהאלטן מיט זיין חיים טובים וואס ער האט, און ס'איז געקומען א מלך אכזר, דאס זעט מען עכט אין די מעשה, כן, ס'גייט א קומען א מלך אכזר, רחמנא ליצלן, האט קאליע געמאכט דעם מראה, דעם טעם און דעם ריח פון די מדינה, און דער רבי זאגט ווי אזוי, מראה טעם וריח, דאס דאס היינטיגע וועלט איז דא אינטערנעט קען עס ווערן גיכער, ער האט געשיקט שלוחים. און ווי דער רבי זאגט, וואס ער האט געמאכט שוחד, און האט אריינגעטון ניבול פה, און האט אריינגעטון זנות, און דאס האט קאליע געמאכט ממש ניאוף, און דאס האט קאליע געמאכט דעם גאנצן מראה טעם וריח, נחשכו העיניים, נתקלקל המראה, הכניסו ניאוף במדינה, נתקלקל הריח, זוך אויף די אלע שליחים פון די דריי עבירות, און הייב אן צו מתקן זיין די מדינה וואס זיי האבן, ס'איז געווארן א רעש, אפשר דער משוגענער, דער אגראדניק, אפשר גאר דער אגראדניק, ער וועט קענען, ס'איז געווען איינער א גנני, ווייל אין די מדינה איז געווען א גארטן וואס דער גארטן האט ארויסגעברענגט דעם בעסטן חיים טובים, אה, יא, ס'איז געווען א גארטן, אין דעם, אין דעם גן איז געווען פירות וואס האט געהאט אלע טעמים שבעולם, און אלע ריחות שבעולם, מיט אלע מראות אלע גוונים שבעולם. און אויף דעם גארטן איז געווען א גנני, א גראדניק, וואס דורך אים, דורך דעם אגראדניק, האבן די גאנצע מדינה געלעבט א חיים טובים, אבער דער דער גנני, דער אגראדניק איז פארלארן געווארן, איז נעלם געווארן, איז אלץ וואס איז געווען אין דעם גארטן איז געווארן כלה ונפסד, ווייל ס'איז נישטא קיין ממונה, נישטא קיין גנני, נישטא קיין אגראדניק. מ'האט נאך געקענט לעבן אביסל א חיים פון די ספיחים, ביז ס'איז געקומען א מלך אכזר, און ער האט אריינגעברענגט די דריי כיתות פון. שוחד, פון שקר, פון ניאוף, און האט חרוב געמאכט די גאנצע מדינה. צום סוף, בשעת מ'האט געטראפן די אלע שלוחים זיינע, מ'האט זיי אוועקגעווארפן מ'האט מתקן די מדינה פון די עשיר, פון די עבירות, איז געווארן א רעש, אפשר איז דער משוגענער וואס ער דרייט זיך ארום און ער זאגט איך בין דער אגראדניק, און אלע האלטן פאר משוגענער. און מען ווארפט אויף אים שטיינער, און מען ווארפט אים אוועק פון אלע פלעצער, אפשר, אולי, אף על פי כן, ער איז דער גנוני באמת, ער איז דער אגרודניק, מען האט אים געברענגט, פאר די אלע וואס האבן געזעצן און מתקן געווען די מדינה, און דער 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 בעטלער, דער טויבער דערציילט דאס אלצדינג, ער האט דארטן אויך געווען. ואמרתי, בוודאי זהו הגנוני באמת, ער איז דער אגרודניק, קומט דאך אויס אז ער האט מתקן געווען די גאנצע מדינה, קומט דאך אויס אז זאגט ער האב איך א הסכמה פון די מדינה פון די עשירות אז איך לעב א חיים טובים, ווייל איך האב מתקן געווען די מדינה, זאגט ער פאר די פארפאלק, און איצטער גיב איך אייך במתנה מיין חיים טובים, איז געווארן דארטן א שמחה גדולה וחדוה רבה מאוד, דער ערשטער האט זיי געגעבן א מתנה חיים ארוכים, דער בלינדער בעטלער, און דער צווייטער האט זיי געגעבן א מתנה פון חיים טובים. איז רבי נתן אין ליקוטי הלכות ווען ער ברענגט אראפעט אביסל רמזים אויף די מעשה פון די ז' בעטלערס, מאכט ער א גאנצע אריכות, רבי נתן זאגט, רבי נתן מאכט א גאנצע אריכות. רמז קצת בעניין סיפור השני שהיה חרש שאמר איני חרש כלל רק שכל הקולות של העולם כולם אינם רק חסרונות ואצלי אין כל העולם כולו עולה כלל שיש מה חיסרון שלהם און איך לעב א חיים טובים עיין שם היטב עניין הנפלא והנורא והנשגב הזה דער הייליגער רבי נתן כי דע אחי שקודם שסיפר רבינו ז"ל מעשה זו של יום השני כי המעשה הזו של הז' בעטלערס לא סיפרו ביום אחד רק בכמה ימים, רבי נתן רעדט ארום אין חיי מוהר"ן אין יראה מוהר"ן נאך פלעצער, איז מעשה שהיה כך היה, הייתי עומד לפני הדרת קדשו ובתחילה קודם סעודת הצהריים דיברתי עמו מעניין המעשה הנורא הזאת וואס ער דערציילט שבת קודש, מעשה פון דעם בלינדער בעטלער. וואס איך בין נישט געווען דעמאלט זאגט ר' נתן. אחר כך ביום ד' הסמוך דיברתי עמו מעניין הנורא והנפלא הזה, שמעתי מפיו הקדוש שהוא חפץ ומשתוקק להיטיב עמנו טובה נצחית לספר לנו שאר המעשה, דער רבי האט געוואלט אונז דערציילן די איבעריגע מעשה, כלתה נפשי לשומעה, אבער איז געווען א קום אריין דער משרת, דארף גיין עסן, ס'האט זיך אפגעהאקט. הגיע עת לאכול, הלכתי משם. זאגט ר' נתן ואחר כך בין הערביים חזרתי ועמדתי לפניו, ודיברתי עמו עוד כמה עניינים מסיפורי העולם, ר' נתן זאגט כ'האב אים דערציילט מעשות פון בארדיטשוב, ר' נתן איז געווען דעמאלטס אין בארדיטשוב ביי די סוחרים, יעדער איינער דערציילט פון זיינע חסרונות, ס'פעלט אים דאס, ס'פעלט אים דאס, די קולות וצעקות טוט זיך אפ אויף די וועלט. בתוך דבריי עניתי ואמרתי לפניו מעניין האיסורים והחסרונות שיש לכל הנגידים והגבירים הגדולים, ר' נתן זאגט, איך האב דאך, איך בין מגודל געווארן צווישן די גרויסע עשירים, ר' נתן איז געווען א בן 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 גבירים, כולם מלאים דאגות, חסר להם תמיד, וכן אלע חכמים, אלע מחכרים, די חכמה פעלט זיי, אינם יודעים שום דבר בשלימות כידוע להם בעצמם. על עניינים כאלו אמרתי לפניו מקרא הזה, שלמה המלך זאגט, גם את העולם נתן בלבבם, זאגן חז"ל העולם שטייט אן קיין ו', גם את העלם. דער רבי האט געהערט די ווערטער, ענה רבינו ז"ל ואמר, דאס איז דאך די מעשה! אזוי האט מען פארדינען די צווייטע טאג, דאס איז דאך די מעשה, ושאל תיכף, אוואו האלטן מיר? היכן אנו עומדים? השבתי לו ברעדה, ביים צווייטן טאג, אצל הסיפור השני, ביום השני, וסיפר כל המעשה של יום השני פונעם חרש. ר' נתן זאגט אשרי האזניים שכך שומעות, מה נאמר מה נדבר מי יוכל להאריך ולכתוב חלק אחד מאלף ממעט ההתנוצצות שבמוח וואס ר' נתן האט געשיינט ווען ער האט געהערט פונעם רעבן די זאך. האט ר' נתן פרובירט מאכן א שטיקל א שטיקל הסבר. און ער איז מחבר שטארק צו תורה סמך ד' אין ליקוטי מוהר"ן וואס דער רבי רעדט ארום פון חלל הפנוי אז ס'מוז זיין א מורא'דיגער צמצום פון חלל הפנוי, זאגט ר' נתן, מ'קען פארשטיין ווי דער רבי איז מחבר ביידע זאכן צוזאמען אז ער איז א טויבער און ער האט א חיים טובים, וואס איז דאס שייך צו די טויבקייט? מבואר היטב עניין החיבור והסמיכות של זה שחי חיים טובים בלי שום חיסרון שהוא דייקא נקרא חרש ואינו שומע שום קול של זה העולם, פארוואס? ווייל כל הקולות של זה העולם כולם הם חסרונות, אפילו די שמחות איז דאך אלץ חסרונות. און וואס וויל מבאר זיין וואסערע שייכות האט עס צו די אייער? זאגט רבי נתן אזוי, עיקר התגברות הדינים שמשם החסרונות הוא על ידי קול החוזר, היינו ששומע רק קול החוזר בעצמו ואינו סותם אזניו מקול החוזר שהוא בחינת קול כסיל הוא של הבלי העולם הזה להטות לבבו ואזנו אל בחינת קול הישר בעצמו שהוא כלליות התורה והמצוה שנמשכת מקול הישר דאס איז קול דברים אתם שומעים. דאס איז א מורא'דיגער משל ווען א מענטש גייט אין וואלד. אינמיטן הערט ער א קול, גיב א שריי ארויס אין וואלד א קול צעקה, וואו! דער ווידערקול, דער קול החוזר הערט מען גאר ווייט. איצטער ווען א מענטש שטייט נישט לעבן דיר, ער זעט נישט אז דו האסט געשריגן, וואס וועט ער זאגן? א ווידערקול? פון אוואו נעמט זיך דער קול? וועט ער זאגן, פון דארטן. ער קען דיר שווערן, איך האב געהערט פון דארטן שרייען. און ער איז גערעכט, אבער ער איז זייער נישט גערעכט, ווייל די קולות וואס ס'קומט פון דארטן קומט פון דיר. אה? די קולות, ווען איך שריי דא און ס'קומט צוריק א קול החוזר, די ווידערקול, עקא, ווער שרייט דעם עקא? איינער וואס שטייט דארטן אדער איינער וואס שטייט דא? אבער איך האב דאך עס געשריגן. אה, ס'איז דא א קול הישר און ס'איז דא א קול החוזר. זאגט דער הייליגער רבי נתן, קול החוזר איז בעצם א דמיון, קיינער איז דארטן נישטא, קיינער האט דארטן נישט געשריגן, ס'איז דא א קול הישר וואס ער האט געשריגן אלע קולות, און דער קול הישר איז ארויסגעגאנגען און ס'האט זיך אריינגעקלאפט דארטן און ס'קומט אויף צוריק, זאגט רבי נתן, די גאנצע וועלט איז א קול החוזר, און אלע זוכן דעם קול החוזר, דער חרש, דעריבער איז ער א טויבער. ער זאגט איך האב געכאפט אז די אלע קולות פון די וועלט נעמט זיך בכלל נישט פון די וועלט, קולות פון שמחה, קולות פון צהלה, ס'איז נישט דא, ס'איז דא א קול הישר פון דעם אייבערשטן, בורא עולם באשאפן א בריאה, איך דארף גיין צו דעם קול לעבן, איך וויל נישט הערן וואס טוט זיך דא, איך גיי נישט זוכן דארטן דעם מענטש וואס האט געשריגן, איך גיי זוכן דארטן דעם מענטש וואס האט געשריגן. נאר זאגט ער דעריבער כל הקולות של זה העולם. שאינם של הקדושה בשלימות, הקש בהם אחיזת התאווה, הכל הוא מבחינת קול החוזר, דאס איז אלץ פון חיסרון הדעת, ברענגט אראפ די מאמר חזל דער רבי ברענגט דא, ווען א מענטש זאל דערהערן אז עס איז נאר דא איין בורא כל עולמים, ווי זאגט אבל תיכף כשסותם אזניו ואינו שומע עצם הקול הישר, הקול החוזר הנמשך מחמת הצמצום של הדעת, שהוא חיסרון, הכל הוא מלא חסרונות תמיד, זה כל החסרונות של כל העולם, שכולם נמשכים מחסרון הדעת. דאס מיינט חסרון האמונה, כי מי שיש לו אמונה שלימה בהשם יתברך בשלימות, ויודע שהכל מהשם יתברך בהשגחתו לבד כי אלוקים שופט זה ישפיל וזה ירים, הוא חי חיים טובים תמיד, כי כל מה דעביד רחמנא לטב עביד. בוודאי בוודאי כוונתו יתברך לטובה כמבואר מזה בדברי רבינו ז"ל בכמה מקומות שמי שיש לו אמונה שלימה חי חיים טובים, דער רבי האט דאך געזאגט אמונה איז גימטריא חיים, חייו חיים, כל החסרונות רק מחסרון האמונה, דעריבער אלע חכמים אלע מחקרים חייהם אינם חיים, הם רחוקים מחיי החיים, על ידי חכמתם וחקירתם, און דאס רעדט ארום ער ברענגט כל מיני דוגמאות אויף דעם, כל מיני ראיות אויף דעם, בלי נדר. זען מארגן וועט מען לערנען די הלכה אינעווייניג, נאר איך וואלט היינט אנרירן די נקודה פון די הלכה וואס ר' נתן איז מסביר אויף די מעשה אין סיפורי מעשיות, צו עפעס קענען פארשטיין די לשונות פון דעם הייליגן רבי'ן דא אין תורה כ"א, אז ווען א מענטש זאל דערהערן, ווען א מענטש זאל וויסן אז כדי צו זיך קענען טרייסטן, כדי צו זיך קענען מחיה זיין אין אלע חסרונות, אין אלע מעברים, ווי דער רבי רופט עס אן, אלע צרות, אלע יסורים, אלע גלות'ן, זאל ער האבן וואס מער אויף זיך צוקומען צו דעם דעת הקדוש, וואס בשלימות וועט עס זיין טאקע נאר לעתיד לבוא, אבער וואס מער ער וועט זיך צוברענגען אז איצטער זאל ער אויכעט קענען צוקומען צו עפעס א סעקונדע פון דעת, א סעקונדע, דאס איז דער ענין וואס דער הייליגער רבי האט אונז געבעטן מאכן התבודדות אלע טאג, ביי די התבודדות ברענג זיך צו צו טראכטן פון דעם תכלית. צו טראכטן פון דעם וואס ליגן אין קבר, ווי ר' נתן געזאגט, ס'איז שוין פערציג יאר נאך ר' נתן, בשעת מ'האט גענומען ר' נתן אין תפיסה, אים איינגעזעצט, די מתנגדים האבן געמאכט, האט ער געפירט צו די תפיסה, האט מען געפרעגט ר' נתן וואס וואס טראכט ער, וואס שפירט ער, זאגט ער ער טראכט אז ס'איז שוין פערציג יאר נאך ר' נתן, וואס וועט זיין פערציג יאר נאך ר' נתן, מ'וועט שוין רעדן אמאל אז ר' נתן האט שוין געטראכט, ס'וועט נאך זיין אמאל מ'וועט קומען מ'וועט מאכן א גרויסע סעודה וואס מ'האט געמאכט א סיום פון ליקוטי הלכות און הונדערטער מיט טויזענטער מענטשן וועלן אננעמען א נייע ליקוטי הלכות, ווען ר' נתן האט עס געשריבן האט ער נישט געהאט קיין מנין פון מענטשן, געווען א צייט ער האט געהאט פינף מענטשן זענען געווען מיט אים צוזאמען, און היינט הונדערטער טויזענטער מענטשן לערנען זיינע ספרים זאגט עס אויף אלע אופנים, ר' נתן האט ארויסגעהאט די די נארישקייט פון די וועלט, די גיכקייט ווי די וועלט גייט אריבער און ס'בלייבט גארנישט. דאס מיינט דעת, ווען א מענטש האט ארויס דעם דעת האט ער מורא'דיגע כוחות צו קענען אריבערגיין די אלע צער מיט די יסורים מיט די עגמת נפש אויף די וועלט וואס איז דא אינמיטן, און דאס איז דער נחמו נחמו עמי, מארגן בלי נדר וועט מען זען נאך אביסל די סיפור המעשיות מיט ר' נתן'ס טייטש, טייטש פון רב חנניה.